Nisenggipa sakantinan salnam, aro sakantiko rimchaksoa Garo News 24 sniona. Da·al sal, July jani 5 tarik, bilsi 2024. Da·al salni koborrangni katta bichongrang. Teksagre songo me·chikmako dokgipani gimin Tura DC office do tom·aniko ong·ata. Dokako man·gipa me·chikmani mama aro ma·giparang obostani gimin talata. South Garo Hills District Baghmarao A Aruronga, LOP, Leader of the Opposition Rahul Gandhini kattarang. Da·o koborrangni katta bichongrangko talbate u·ichikenga. Shillongoni Women Empowerment Committee aro Chairperson Ma Santa Mary Shylla, Jaintia Hillsni MLA, National People's Partyni West Garo Hills District, Turaona re·bae June jani 25 tarik, bilsi 2024o Lower Teksagre songo me·chikma saksako dokgipani gimin Tura DC office do tom·aniko ong·ataha. Ia tom·aniona South West Garo Hills District Ampatini DC, South West Garo Hills Turani DC aro SP-rang aro MLA Marthon M Sangma aro district ge·gnini dingtang dingtang mongsonggipa officer-rang aro Shillongoni Ma Santa Mary baksa re·bagipa sakbri committee member-rang dongpaaha. Aro tom·aniko name ong·atna gita man·aha aro India a·songni dongimin niamrango pangchake kamko ka·na gita tiko ka·angaha. DC office-o tom·aniko matchotan ja·mano Women Empowerment Committee me·chikmako donchakenggipa One Stop Center-ona re·ange ia dokamango me·chikmako gronganiko dakaha. Doctor aro nurse-rangba ia me·chikmako donchakenggipa One Stop Center-ona re·ange sandibaaniko dakenga ine koborna parakataha. Ia me·chikmako sing·aniko dakon, ia me·chikmao da·o mamungba neng·nikanirang dongjaha. Indiba, ua an·tangni bilsi 4-san ong·kuenggipa de·mean·chikna simbraenga ine ua aganchakaha. Ia dokako man·gipa me·chikmani mama aro ma·giparang talatani gitade, ia me·chikmara saksa me·apa baksa an·tangni segipani kosako mikcha ka·saaniko dakaha ine aganaha. Changgnina kingkingde gromelae ia me·chikko namataha aro changgni melani ja·mano uni segipa me·chikko galekatangaha ine koborna parakataha. Gittamgipa changoba ia me·chikmara dokako man·gipa apsan me·asakon mikcha ka·saaniko dakriktaiaha. Uni ja·mano me·asani jikgipa nokmana badi ka·aha ba songna on·aha ine koborna parakataha. Uni ja·mano nokma aro soldier songni manderang community hall-o bichal ka·ani ja·mano uni adagipa mamagiparang ia me·chikko dokaha ine koborna parakataha. Ia me·chikmani mama ada aro ma·giparang jean manderangko rim·angahachim ua manderangko watpilchina gita dabianiko dakenga. Skangnin A·chik a·songo ba A·chikni niamrango namgija dakgipa manderangko doke sate chinga bichalonga. Uni gimin uarangko rim·anganira uan ong·gijani ong·a aro A·chikrangni niamko pe·ani ong·a ine koborna parakataha. Mijalsa July jani 4 tarik bilsi 2024o South Garo Hills District Baghmarao SBI, State Bank of India bank-ni sambao a·a bang·e bi·grutaiaha ba rurongtaiaha. Da·o Rahul Gandhini agangipa kattarangko jean Hindichi seachim uko na·simang poraie mesokatenga. नरेंद्र मोदी पूरा हिंदू समाज के नहीं है। Narendra Modi-ra chu·gimik Hindu toromni society-ni ong·ja ine aganaha. RSS-ara pura Hindu toromni, chu·gimik Hindu toromni society ong·ja ine aganaha. BJP-ra chu·gimik Hindu toromni society ong·ja ine ino Rahul Gandhi agananiko dakenga. Aro Narendra Modi aro Home Minister-ko Manipur a·songona indita dakgrikdinggrikani ba segrikani ong·omaba re·angjani gimin matnangani kattarangko aganangaha. Hindustan के प्रधानमंत्री